Það er engin annar heldur en Ólafur Jóhann mættur hérna á FM. What the fuck? Hvað gerðist? Þetta byrja. Er þetta greinlega mjög spicy? Góðan og margblessan daginn. Ég ætla að kalla þetta vlog númer 1. Það er miðvikudagur, 7. mars, ég átti afmæli í gær. Það var ekkert eðlilega erfitt að setja upp hérna en við ætlum að byrja að hafa vikuleg vlog hérna á channelinu. Byrja á mánudegi, póst á mánudegi. Þannig að sjá bara alla vikuna, ég nenni að gera daglega alltaf mikið. Mér langar þetta sé 10 til 20 mínútna langt. Bara ógeðslega unedited eitthvað. Þannig að vonandi hafi jafn gaman að þessu, ég vil sjá mig gera eitthvað skemmtilegt, láta mig vita. Plan núna, ég var að taka upp þátt með Gusson Daniel, sá þáttu kemur út í næstu vikunum mig. En núna erum við að fara að taka, nei við erum ekki að fara að taka upp, við erum að taka til í einhverjum verksmiðum, ég með vinum mínum. Að því við erum að fara að stopna eitthvað business sem ég veit ekkert um. Það var bara, leiðum við þetta og við erum að taka upp, þannig að komum við í það. Gusti mín, það er einhver mikla á vegna þannig, sko. Og þú vilt hafa einhverja framleiðsluðina? Þetta verður áhugavert. Hérna kemur The Office og hérna verður verksmiðan. Gústi alveg að skýta með þessa miklu, sko. Það er miklu fisk og það er ógæsli fokkin líkt. Hva? What the fuck? Hvað gerðist? Heru Gústi minn, bíllegin bara ónýtur, sko. Hvað segir þetta gerðist upp í Vogum áðan, sko, með upp í garðu. Elska ég að ná þessi 4K. Hvað segir þú ert að gera? Hvað er þetta? Assi bílandrétt. Okay. Oh my god. Við erum að taka upp eina Skál. Þú mátt hætt að taka upp, sko. Ég kem svo lítið á nóttu núna að það er ekki einhvernig fyndi, sko. Skriss. Klukkan er hvað? Völlu við eða hvað? Ég var ekki að vakna. Þú varst víst að vakna. Klukkan er 10.32. We're going out. Ég var svo sagt að slétta á mér hárið. Nei, byrju. Ég er að snúa einhverju hérna, hvað er ég að gera? Ég var að stætta um hári. Ég var að fá pakka frá vinum mínum í Coca-Cola. Heill kassi af glænýja stöffinu. Tökum við meitt hérna. Setur restina þessi í ískáp. Þungt maður. Coca-Cola Zero með Zero Caffeine. Af því að í kók og öllu þessu dæmi, það er koffin í þessu. En það er ekkert koffin í þessu sem er gott fyrir heilsuna. Flottar umbúður, gull, smökkum, skál. Það bragðast bara nákvæmlega eins, hollara, I like. Fekk líka 5 derhúfur, en ég bara einn. Þannig að kommentin yfir vilja derhúfu eða eitthvað. Eru líka bara að þetta kemur, þetta er ekki einhvern veginn komið í búðir, ég heldur þetta kemur í búðir á miðvikudag, fimmtudag eða eitthvað. Þannig að visla að fá þetta á undan öllum. Skál. Eru, það er föstudagskvöld, hvað er það að hlæja svona mikið? Það er föstudagskvöld og í staðinn fyrir að tjamma og drekka áfengi. Þá er ég Silla að fara að þrífa bílinn okkar. Af því að við erum mjög eldri hjón og klukkan er 7:45. Kortir í átta og bara ef ég þekki okkur rétt þá erum við bara að fara að sofa eftir smá, sko. Þannig að, já, við þurfum ekkert að sýna, sko, bara hvernig bíllinn er núna. Það skiptir nú engu máli. Skiptir máli þegar nú er hreitt, sko. Þannig að, bæ. Við erum sko búin að bíða Þessi er litamurinn á okkur. Já, takk fyrir það. Við erum búin að bíða hana í svo 20 mínútur. Við erum að fara í bílaþóttustöðum. Af hverju fólk klukkan 8 á föstudagskvöldi að fara að þrífa bílinn sinn? Ángrís. Ángrís, af hverju fólk að gera? Shit, hvað er heimst? Ég gæti tekið lúrina, en það tekur ekki eðla langan tíma. Það tekur ógeðslega langan tíma. Við erum loksins næst. Sjáu hvað það mun ég lít út stúpid að reyna. Við erum að fara í silfur eða gull. Gull. Svo notu Apple Pay af því að ef við notu Apple Pay sniðið þá hann að borgar Apple. Þá hvað? Við notum það allan alltaf þannig. Eins og Apple sé að borga. Það ekki. Og fyrir löglegum ástæðum. Hvað? Jesus. Fyrir löglegum ástæðum var þetta brandari. Getið ekki fókusað við það. Kannski eru við að borga fyrir hann af því að hann er búinn að vera svo lengi. Ertu búinn að borga? Já. Ég geða áfram, stopp. Seti í handbremsu. Svona 40 mínútur seinna og ætla að við hefum borgað fyrir hingað í hana.
Það væri samt ekkert eðlilega að fyndi. En sjö, þetta byrja, Vá. Nei. Óli. Ég er að tjók í því, slakað. Nei, er þetta. Úi, líktin henni. Úf, ég sé eftir að opna þetta. Hún er spicy. Þetta er ekki eðla spicy líktina. Þetta lúkkar fyrir að vera ó. Ná, nú byrja þetta. Það er alveg kraftur í þessu sila. Það sem ég ætla að segja er, þetta lítur út sem að vera rosalega mikil auðlýsing fyrir löður. Nei, ég borgaði 3500 kall til að koma hérna. Það verður bílinn skítur og leina heim okkur. Ég veit það, þetta er mest að skemmi svona bílaþóttstöðar. Okay. Það virkar kannski í 5 mínútur. Refund, takk. Er þeir hættir með regnbogasápuna? Það er að koma ljós í staðar. Ég er alltaf að mig fyrir mjög miklu vonbrigðum. Ég var eiginlega vonast eftir að vera regnbogi, en nei, þetta er bara hvítt. Kannski kemur þá ekki. Það er bara komin einhver lettljósina inn. Það er eins og eitthvað mesta partíin inn í bílaþvottastöðinni. Ok, sko, ég er að labba hennar hringin í kringum bílinn. Hann er alveg flottur. Eða þið viljið fá bíl á, þú veist, góðu verði, ég er að reyna að selja bílinn minn, þá með ég bara senda mér Instagram DM ef ég að gefa guðan að pakka. Hvort er meira Riz? Að vera með Good Shit Game eða Ryan Gosling lim? Ryan Gosling Game. Það er ekki bara tröflað beinu útsendingu. Mér sínst þér að koma með... Við erum komið fallegt fólk, heyrðu, gangi í bæinn. Það er engin annar heldur en Ólafur Jóhann mættur hérna á FM. Hvað segir keðlinn? Komið pakka fyrir? Nei. Ertu ekki að... Komið páska að grínast? Já, góðan og blessaðan daginn, það er fyrsti afmælispakkinn í beinni. Komdu með það, drengur minn. Ég er með fleiri afmælispakka út í bíl, sko. Ertu ekki að grínast? Ég er ekki að grínast. Fyrir mig? Fyrir þig. Herðu, við erum hérna með Nóa Sirius gleðilega páska, Sirius súkulaði páska ekki bragðaref. Af því að þú ert svo mikill bragðarefur. Ég er bragðaref að strákurinn að mömmu þinnar. Ert ekki í gríninu. En herðu, fyrst og eftirna Óli, að Aron gat ekki alveg svara nú og vel spurningunum mínum, eins og til dæmis hérna, hvort er meira Riz að vera með Good Shit Game eða Ryan Gosling lim? Hendum bara í auglýsingar. Herðu, við sjálf skuldum að sjálfsögðu auglýsingar hérna. Það er laugardagur right now. Já, við erum búin að vera mjög busy í dag. Já, við fórum í fótboltaland og að spila mikið af fólki sem að klippa því hérna. Við erum að leysa svo 5-12. Svo fórum við að taka podcast með Gellukast. Það var gaman. Silla er núna bak á kameruna. Silla, segja hæ. Hello. Það erum við að keyra og finna okkur eitthvað að borða. Ég er að krefa svo spicy noodles. Það er ekki fræðilega að fara að borða þess að spæsi núna samt. Jæja. Rosalegt ASMR sem þetta átt að vera. Það er ekki satisfying. Ætli ekki bara að setja allt eða? Er þetta greinlega mjög spæsi? Nei. Sæbreið. Vá. Það brenna, sko. Það er bara að heita það. Sko. Andri, einn. Þetta er einn. Þetta er ekki einn, þetta er svo sjö. Einn núðla, sko. Þetta er einn núðla. Og við borða þetta. Við borða þetta. Nei, taktu einn núðlu. Nei, borða þetta. Nei. Jú, ok, borða þetta. Borða þetta. Þetta var að fyndi, borða þetta. Borða hvað? Jó, sett allt uppi. Þetta ekki gott? Þetta er sterkt. Er það sterkt? Nei. Er það sterkt? Nei, þetta er ekkert sterkt, ég myndi bara að loka hérna. Hvað, ætlar að fá eitthvað að drekka? Bara smá fyrstir. Hvað er þetta spicy? Já, svolítið. Hvernig finnst þér þetta? Heyri, takk fyrir að horfa þetta vikulega vlogg. Takk fyrir að horfa, Silla, ertu út að drekka mjólk, sko, er það spicy? Heyri, takk fyrir að horfa þetta vlogg, ef viljum sjá meira, hitta like button, subscribe, kommenta eitthvað skemmtilegt, Silla, ertu með lokaskilabúð? Nei, bless. Heyri, bless.